Imphal Sahar ki mayol maktada leiriba malem da nupi khaktana famba Ima Keithel ahum ningthina semjillabaso handakta ikui kuidana tongan maming thonduna ningthizana light thanduna miyam da pukning chingsinfam oike Ima Keithel ahum Ima Fawoibi Ima Imoinu amadi Ima Laimrel sidabi hairiba Keithel asigi ningthizana sem saduna mai ngalhanbana miyam gi pukning chingsilambani adubu haukiba tha amaromgi mamangdagi Keithel ahum gi maming ningthizana tharaba glow light singasi ningthizana ngalhanba ngamkidre Leirak khullak chingda lairadana Imphal Sahar gi mayol maktada leiriba miyam gi mityengfam oiriba mafam asigi mai ngalhanduna ningthina thambidabada praja section kayadagi pendaba wafam thamlakle Imphal Sahar bu lunana ningthizana thamnaba smart city gi makhada semgatliba Keithel ahum asigi maming thariba glow light ase ningthizana ngalhandaba haibasi Imphal Municipal Corporation natraga Electricity Department ki maralla haibasi kanna hangnarakle Loinana athuba matamda semjinduna ningthina ngalhanbagi apambasu phongdoknarakle Nakalamoromda handak haikro hidongba numita ningthizana sem sakhiba Sagolban Bijoy Govindaji thangapat mapanda thanba design tawraba maisingso tangkhai ama ngalaga tangkhai amadi mamle tangkhai ama mamlaga leiba numit humni shure masisu mari leinaba singna yengsinbiyo hairi Aina hazik leizariba maphamasi Imphal mayolgi Ima Keithelgi hek mamang maktadani malem sida ani shudraba nupi ngaktana phamba Ima Keithel ase lengakna yengsinbidabagi mami chauna taduna leire paningliba wafamdi Keithel asibu masak takliba plate name plate asida nakan namana ngaduna leire nakan namamna mamduna leire hainingli mamduna leiriba light sing asi athuba matamda semjin binaba ELITETV gi maikaidigi lenga ki pukning chingsinjari camera person henthoi baga loinana paudam jaribi sana hemam elite news Ima Keithel